Greenland ukioq 2025 aallarnerfigalugu akinik allannguinikuuvoq, tamanna annerusumik oqaluuserissavarput. Donald Trump Junior ataasinngormat Nuummiippoq, Nuummiinerminimita suleriva? Angallassisua Jørgen Boasen Illerup naalernerani pulaartorissavarput. Illeq allanittaaq sammisaqarfiusussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Air Greenland ukioq 2025 aallarnerfigalugu akinik allannguipput. Kikkunnummita akinik appaasut? Air Greenlandimiit pulaartorput apersulertinnagu ussassaarut una takoqqaalaariartigu. Angalaneq akikinnerulertussanngorpoq utoqqarnut inuusuttunut meeqqanullu. Air Greenlandimut ilaallutit timmisartuleruit 62-it sinnerlugit ukioqarlutit inuusuttuullutit 12 28-llu akornanni ukiulik imaluunniit meeraallutit marluk 11-illu akornanni ukiulik takuss billetsinut 50 procentinik akikilliliiffigineqassaatit. Nittartagarput airgreenland.gl qalakkarlugu paasisaqarnerusinnaavutit. Ussassaarumik takoreeratta tikilluaqqorusuppara Air Greenlandimi attaveqaqatigiinnermut pisortaq Inga Dora Guðmundsdóttir Markussen, tikilluarit. Qujanarsuaq. Ussassaarut tassa takuarput ukioq manna januaar aallarnerfigalugu akikilliliilerpusi. Soormita? Soorunami maluginianngitsoorsimavarput imaattoq. Pisisartugut ujartuisimasut akikinnernik billetsinik pisisoqarnissamut periarfissaqarusuttut. Tamanna soorunami arlaatigut tunngaveqarpoq. Taavalu aappaattut immaqa pingaaruteqartorujussuaq tassa timmisartugut issiaviit tamangajammik ila tuniniarneqarnissaa aamma pingaartipparput. Tassani peqquteqarpoq ilaatigut orsersornermut, CO2 aniatitsinermut aamma regnskabimik tassa naatsorsuisaratta aamma taakkununnga iluaqutaassammat. Aappaattut soorunami aamma angalasunut soorunami aamma iluaqutitaqarluni. Tamakku oqarlutik immaqa win-win situationimik taaneqarsinnaavoq. Taanna tunngaviuvoq. Tassa aki affaannanngorpoq 50 procentimik annikillipput. Aki taakku qanoq nassaarivisi, imaluunniit qanoq oqaluttuassartaqarpa? Ja. Tassa immaqa pingaaruteqarpoq nassuiassallugu takussiummat. Takuss billetsit tassaapput utertinneqarsinnaanngitsut billetsit. Arlaatigut malittarisassanik killiliisumik malittarisassaqarlutik. Taassuma takussip pitsaaqutaa tassa akikinnerpaajuvoq taanna maannamut, kisianni ukua nioqqutissanut taava takkunnerani taakkuninnga akii affaa, takussip affaa akeqalerneri periarfissiivoq aamma allanut tassami amerlanerusunut. Soorlu aamma ussassaarumik takuneqarsinnaavoq plus 62-imik taaneqartoq, tassa 62-ileereersunut. Taakkua uppernarsarneqarsinnaapput 62-ileereersimasut takussutissartaqartariaqarpoq, uppernarsarsinnaasariaqarlugulu, check-inileruit tamakkua aamma misissorneqarumaarmata, ilumut eqquutinneqarsimasut. Aammattaaq 12-iniit 28-nut ukiulinnut inuusuttut. Inuusuttut taaneqarneri tassa oqartaraluarpugut ilaa inersimasunngortartugut 18-ileereeraangatta. Kisianni 28-nik killigititsinneqartumut tassaavoq aamma ilinniartorpassuaqaratta nalunngilarput taakkua aamma isertitaqarniarnermigut aamma pisariaqartitsisinnaasartut imaattoq angalanissaminnut. Taamaattumik una nioqqutigineqartoq produkti nutaaq nittartakkatsinni ullut aalajangersimasut timmisartuussinermi aalajangersimasunik ikkunneqartarput. Okay, taanna nassuiarsinnaavit ullut aalajangersimasut? Suu. Tassa pilersaarusioraangatta angalassagaangatta soorlu sulinngiffeqarlunga nalunngilara tamatuma missaani sulinngiffeqartussaallunga angalaniarlungalu taava siusinaalaartumik misissuiniaraanni immaqa periarfissat amerlanerusarput akikinnerusumik billetsinik nassaarinissamut. Taava taanna nassaarigaanni, pisigaanni siusinaangaatsiartumik, pilersaarusioriartumik tassa iluatsitsisinnaasarput assut. Kisianni utaqqigaanni tassa aqagu angussamut aatsaat pilersaarut nukiginnartumik aallartariaqarpunga akit qaffariartuinnartarput. Tassa timmisartuutileqatigiiffiup silarsuaani taamatut aningaasanik isertitaqartarput. Pissutigalugu aamma fartplaninni taaneqartartoq tassa pilersaarutigut ukioq ataatsimi siumoortumik ikkunneqartarput. Taava oqaraangatta ikkunneqartarput tassa systemimi uploaderneqartarput pikunga. Taakkulu nuisisarlutik qarasaasiatigut pisisartutsinninngaanniit angalatitsinninngaanniit taakkua pilersaarusiorlutik taava aallartittarput siusinaalaartumik. Uku angalanissamut billetsit soorlu sæson aasamimi angalassaguma. Aamma akikinnerussappat ukiukkaajallassava immaqa qanoq issava? Ja, malittarisassat uani isiginiaraanni tassa ukiukkaajallallugu neqeroorutaavoq. Massakkut tuniniaavugut nunatta iluani angalanerit taakkua pisiarineqalereersinnaapput, misissorneqareersinnaallutillu akitungaatigut. Taava una nunatsinninngaanniit Danmarkimi imaluunniit allanut. Taakkua aamma januaarip ingerlanerani aamma ikkunneqassapput, nioqqutigineqalissapput. Taava 62-inik ukioqalereersimasunut pensionistimik imaluunniit aamma siusinaartumik aamma pensionistinut taakkununnga pensionisialinnut aamma neqeroorutaavoq. Taanna eqqarsaatigilaassavara. Kisianni taanna aasaanerani angalanerpaarpaarpaaffiata nalaani atuutinngilaq. Nunatsinniit nunatsinnut. Kisianni nunatta iluani atuulluni. Okay. Ilinniartummi uku 12-inik aamma. 28. Naamik, taakkununnga ammapput. Aamma aasaq tamaat. Imaluunniit tamaat isigalugu. Ja. Kisianni tassa aningaasanik katersisimagaanni, oqarluarluni illikartitsisimagaanni ila aningaasanik sillimattaaq neqeroorutit massakkut misissoraanni periarfissaqarlutillu qaqugullu immaqa feriarnertik illikartilaarsinnaallugu angalanerit tassa iluatsitsisoqarsinnaavoq massakkut. Aamma una 12-iniit 11-ilinnut ukiullit ukiut naallugu atap? 12-iniit 28-ilinnut ukiulinnut suu. Ja. Una aamma apeqqutigissallugu, oqaatigigaluarpat nunatta iluani atuutoq. Kisianni sumi tamani atissava soorlu Iqalunnukarniarumami? Ja. Tassa tamanoorpoq. Ima Danmarkimut taakkua, ja, angalaffik tamaasa atuupput. Air Greenland. Air Greenland angalaffigisartagaat. Kisianni uunga Interlinemik taaneqartartumik tassa uagut timmisartuutileqatigiiffitsinni ilaariarlutik. Taavalu billetsisoqarsinnaavoq ila Chicagomut. Kisianni taava taanna timmisartuutileqatigiiffik aappaanut atuutinani. Aamma eqqaasitiilaarusuppara imaattoq. Nittartakkatsinni immaqa annerusumik paasisaqarsinnaapput ila. Kisianni eqqaasinnaavara soorlu nunatta iluani kiffartuussinermi isumaqatigiissummi iluaniittut taakku atuutinngimmata. Taava nassuiaatitaqarput, pissutigalugu nunatta iluani isumaqatigiissut taakkua aalajangersimaneqartarput siumuungaatsiartumik. Taavalu ilimmik taaneqartartoq. Aamma taanna misissorluarneqarsinnaavoq angalaniaraanni soorlu kiffartuussinermi isumaqatigiissummi piffissap assigiinngitsuninngaanniit. Taamatut neqerooruteqarnersi tigulluarneqarpa? Ja, soqutigineqartorujussuusut malugaarput. Aamma pingaaruteqarpoq immaqa taasassallugu akit ila nuisarput imatut akeqarluni ila, soorlu oqarutta, Narsarsuarminngaanniit Nuummut 1600 kroner missaani akeqarluni. Taava eqqaamassavarput aamma saniatigut afgifteqartussaapput tassa mittarfeqarfimmut imaluunniit Greenland Airportsimut taakkua immikkut, qanormaa afgiftit, gebyrit nakkartarmata. Kisianni misissorluaraanni takuneqarsinnaavoq tassa periarfissaq akikinnerulersimasoq malunnarpoq. Tassa uunga iseriarutta kiffartuussinissamut isumaqatigiissut taanna eqqaasat. Taanna sunaana? Ja, tassa nunarput ila isorartorujorujussuusut nalunngilarput. Aamma inuttussuserput ila inuit, inuiaqatigiittut 56.000 tiinnaallutalu siammasitsumillu najugaqarluta piffinnut assigiinngitsunut taakkua angalaniassagaanni akisoorujussuuvoq kiffartuussineq tassani timmisartuussisarneq. Qulimiguulinnik allanillu, mikisunik angisuunik timmisartut tassa otte ilaa ilanngullugit ingerlasarput. Kisianni soorlu nunatta assinga isigutsigu Qaanaaminngaanniit nunaqarfiit ilanngullugu Upernaviup tungaanut tassani kiffartuussinermik isumaqatigiissut angalaneq iluaneereerput. Taavalu nunaqarfinni Upernaviup taakkua taava Uummannap, Ilulissat tungaanut aamma kiffartuussinermik isumaqatigiissumiillutik. Assi uku takeriaritsigit immaqa paasinarsilluassooq. Nammineerlutit aamma una nassarpat. Nunatta assinga. Tassa oqaatigivat nunarput isorartoorujussuuvoq. Tassa tassami angallassisissaatitaavusi. Taama kiffartuussineq tassani isumaqatigiissumik tassa pisussaaffiliivoq. Uagut taava siumoortumik, soorlu oqarnittut ila ukiup ataatsimi siumoortumik saqqummiuttaratsigit qanoq angalaniarnerluta pilersaarutigut saqqummiullutigit. Tassani kiffartuussinermik isumaqatigiissumik aamma iluaniipput. Aamma taakkua piginnittutsinnut aamma nassiussuunneqartarput. Taavalu soorunami suna tamarmi ataqatigiissaarneqartussaapput. Mikkutta soorlu qulimiguulimmi qangattarup Uummannaminngaanniit oqarutta Qaarsunnut, Qaarsunniit taava tassa ottemi ilaallunga Ilulissanut, Ilulissaninngaanniit taava Nuummut, Nuumminngaanniit København. Ila suna tamaat ataasiakkaat ataqatigiissaarneqartariaqarput. Taamaattumik immaqa soqutigineqartoq imaluunniit Air Greenlandip suliaqarnermigut uparuarneqartarnera malunnartorujussuusarpoq piffinniit piffimmut assigiinneq ajormata. Taamaattumik ila nunatsinni angalaniaraanni sila pissusaa, anori, quasak, isugutak, anori sumut sammivaqarpa. Ila ilanngullugu suleqatigut OP-mik taaneqartartumi ullut tamaasa nakkutigisarpaa silassaq. Silassap qanoq takutippaa aqagu silassaq taamaassappat qanoq pilersaarusiortussaassuup missinnaanngikkutta ila ilanngullugit. Alutornaqaaq una suliffeqarfik tassuunatsigu immaqa nunatsinni sulisut akornanni immaqa aamma ulapinnerpaasarput ilaatigut. Tassa piginnittut taavat kisianni Air Greenland qanoq pigineqarpa? Tassa Namminersorlutik Oqartussat ila pigivaatigut, tassa suliffeqarfik una pigineqarpoq soorluttaaq suliffeqarfiit allat angisuut. Kisianni pisussaaffilimmik, arlaat piumasaqaatitalimmik kiffartuussinermik isumaqatigiissutit taakkua immaqa isumaqatiginiarnersutigineqartarput piffissaq aalajangersimasoq iluanni atuutissasut. Kisianni ulluinnarni tassa aktieselskab inatsisit malillugit akulerunnerit, akulerunneqartarneq ajorput piginnittutsinninngaanniit. Taamaattumik aamma suliffeqarfiit taama ittut aktieselskabit siulersuisoqartarput. Taakkulu siulersuisut aamma toqqarneqarlutik piginnittuninngaanniit. Tassa taanna immaqa amerlanerpaat nalunngilaat. Air Greenlandi tassa inuiaqatigiinni pigineqartoq. Pisussaaffiliivoq aamma uagutsinnut. Aamma eqqaarusunnarpoq soorlu mittarfissuaq Nuummi ammarneqarnerisigut timmisartuutileqatigiiffiit aamma allat mittalerniarput maanigooq. Taamaattumik aamma unammillernerup tungaatigut inuiaqatigiit timmisartuutileqatigiiffiat unammillerneqalerpoq. Tamanna soorunami avaqqukkuminaappoq ilaa, periarfissat amerlanerulissapput. Kisianni tassuunakkut immaqa taarusunnarpoq soorlu. Uagut nalunngilarput nunatsinni angalaniaraanni aamma sivisusinnaasartoq, kipisinnaasartoq, taamaatitsisoqarsinnaasarluni ilaa ilanngullugu tassani Annertuunik suliaqartarpugut soorlu timmisartoq missinnaanngippat imaluunniit taamaatitsisariaqaraangatta ilaassugut isumaginissaanut. Taannalu isumagineqartarneq nalinginnaassuunngilaq nunarsuarmi timmisartuutileqatigiiffinni allani. Aamma taarusunnarpoq nunatta isorartussusaa sanilliukkuminaattorujussuuvoq timmisartuutileqatigiiffinni allanut. Pissutigalugu uagut aamma helikopterigut, qulimiguuligut tassani aamma timmisartuussisarmata ilaa. Qulimiguuleqarpugut H155, taavalu timmisartut ukua miffigineqarsinnaasut 800 meterinik takissusilik miffigineqarsinnaasunik taakkua aamma sanaajullutik. Tamakkua tamaasa sanilliukkuminaapput. Tassa una isumagineqartarnerit eqqarsaatigivat unnuinissaat, ja, nerisaqarnerit, ja, sarsarnerit. Allallu, ja. Allallu. Tamanna, ja, immaqa Europami angalaguit taavalu timmisartuutileqatigiiffippassuaqarpoq ilaa. Assersuutigalugu immaqa Københavnimut taavalu Londonimi silarluppoq, taamaatitsisariaqarlutik. Timmisartuutileqatigiiffiit immaqa tamarmik utertiinnartarpaat, aallarsinnaanngilagut aana billetsi akia uteqqilluta illit nammineq isumagissavat, nammineq toqqagassaqaravimmi allanut ikinissat. Kisianni aamma Europami inatsiseqarluni atuisutut periarfissanik imaattoq. Sila pissutigalugu taamaatitsisoqarsimappat, aningaasanik utertiinnarnagit, imaluunniit timmisartuutileqatigiiffiit teknikkikkut. Assersuutigalugu aallarnittoorpoq. Nammineq iliuuseqarfigisinnaasimaluakkaminnik. Piffissap aalajangersimasup iluani aaqqissimanngippagit imaluunniit nutaamik angalanissamut periarfissinneqarsimanngikkuma EU-kompensationimik taaneqartartumik tunineqarsinnaallutik. Tamakkua inatsisitigut atuupput Europami. Uagut killormut tassunga imaattoq taassuma iluaniinngilagut taamaallaat Københavniminngaanniit nunatsinnut angalasoqartillugu imaluunniit København, Billund, Aalborg tassa. Europaminngaanniit timmisartuunniaraanni. Inga Dora, assut apeqqutigerusuppara una piffissaq kingulleq Nuummi timmisartorsuaq Nuummut minnaveerput. Arlallit Københavnimut uterput. Aamma Kangerlussualiartoqarluni. Piffissaq una ilissinnut qanoq ippa? Pikkunarsimaqaaq una ukiuni nutaami angalaniarneri ilaa, eqqaarusunnarpoq soorlu januaarip aappaani silarlukkami, anori aamma anorlerluni. Kisianni pingajuannili malugilerparput miffissaq quasappallaarnera pissutigalugu qulaavaartariaqarluta sivisulaartumik taava uteqqiinnartariaqarluta taanna eqqaamasariaqarpoq ilaassugut ilaa taakku soorunami utoqqatserusunnarpoq ilaa kisianni uagut pisuussutiginngisatsinniikkamik ajoraluartumik utiinnartariaqarsimalluta. Taavalu sulisuut tassani isumagillugit, hotelillu allallu. Pikkunarsimavoq pissutigalugu inupparparpassuummata eqqugaasut. Taava taamaattoqartillugu billetsit nutaat sanasariaqarlutik kisianni billetsit nutaat sanasinnaagalugu rejseplan nutaat sanasinnaanngilalu natulu, pissutigalugu timmisartumik peqqaartariaqassagat qaqugukkumi taava angalasoqarsinnaava. Mittarfiit quasarnera allallu oqallisigineqartorujussuuvugut uagut aamma Air Greenlandimi aamma pikkunarpoq. Ilai kommentarit Facebookikkut kommentariliortoqarsinnaasarput sakkortoorujussuarnik ilaatigut. Taavalu aamma check-innertarfitsinni imaluunniit saaffiginnittoqartillugu telefonikkut sakkortulaartumik aamma qisuariartartunik. Tamanna soorunami uggornarpoq, soorunami taassuma kiffartuuserusukkaluarlutik, taamatut ulloq naallugu misigisaqaruni ilaa nuannerunnaarpallaarneq ajortarpoq, tassami nuannerunnaarpallaartarpoq suliartussagaanni taamatut kiffartuussiniaraluarluni pitsaasumik kisianni. Sulisuut pikkoraqaat, nersunaqaat, aamma ilisimasaqarluartut timmisartuutileqatigiiffiup silarsuaani soorlu siulersuisuni ilaasortagut takusinnaavaat timmisartuutileqatigiiffinnut aamma allanik takusinnaavaat suliaq qanoq kivinnissaanut annertutigisoq. Aamma Kangerlussualiarneerput taanna pilersaarusiortariaqarsimavarput. Suna tamaat allanngorlugu, allaat sulisuut maanngaanniit Nuumminngaanniit Kangerlussualiartariaqarlugit. Ila tamakku pilersaarusiornerit ajulisooraangata aamma aallaqqaataaniit sanaqqilluta ilaa ilanngullugit. Tassa taanna apeqqutigissallugu. Kangerlussuarmi sulisusi maanngarnikuupput. Tassa aallartissimavasi Kangerlussuarmut? Ja, taamaaliorsinnaassimavagut pissutigalugu pilersaarusioratsigu. Ilaa. Takusinnaasimagatsigu miffissaq kuasappallaarnera taanna aaqqinnaveertoq taavalu amerliartortillugu sulisut, naamik, angalasut eqqugaasut ilaasussat apuukkusullutigit, timmisartut marluk taanna ullut ippassaani Kangerlussualiaatippagut. Massakkumi sisamanngorniivoq. Ajunngitsumik ingerlaqqilerpisi? Tassa sapaatip akunneri kingullerminngaanniit eqqugaasut taakkua massakkut apuupput, tuukkamippoq. Aamma ullumikkut chat time aamma takuara immaqa immikkut, assut imaattoq immikkut ittumik kiminngaanniit naluara kisianni attartorneqarsimasoq aamma missimavoq. Taamaattumik Greenland Airportsikkut miffissaq piareersarluarsimavaat qujanartumik aamma anoreqarpallaannginnami. Inga Dora Guðmundsdóttir Markussen, qujanarujussuaq pulaarsinnaagavit. Qujanaq illillu. Aasianniikkunngit pingasuni, tassa januaarip ulluisa arfernganni timersullammammik toqqaasoqarpoq. Ataguli Aasianni susoqarsimanersoq takusaqarfigilaariartigu. Siullermik asasakka timersortartut, timersoqatigiiffimmilu siulersuisut kiisalu kajumissutsimminnik suliaqartartut minnerunngitsumillu ilaqutaasut tamannguassi timersortartut ulluat malunnartinniarlugu maanga takkussimassutsit tikilluaritsi. Ukiortaamilu tamassi pilluaritsi. Ukiup suliniuteqallammaatut timersoqatigiiffik T-41 toqqarneqarpoq. Taakkua aamma nersornaatit kajumissaatit tunniunneqarnerat saniatigut nanoq eqqumiitsuliortutta maani tusaamasaalluartup Axel Brandtip sanaava. Taavalu aamma aningaasartaqarpoq 3000 kronimik. Maanna Aasiannut attaveqarfigaarput sunngiffimmi sammisassaqartitsinermik sulialik Saamu Kleemann. Haluu Saamu. Haluu. Saamu, Aasianni januaarip arfernganni sammisassaqartitsivusi, tassa ualikkut pisumik aatsaannguaq takusaqarpugut. Kisianni ualeq susoqarnersoq oqaluttuarisinnaavit? Tassa taanna pingaarnerpaatut taakkua imaattarput. Suliarineqarput ukua nersorinnissat assigiinngitsut, uanga taamatut taavakka nersorinnissat. Imaattoq, assigiinngitsut agguaanneqarput. Assigiinngitsut qulequttat, assigiinngilaartorujussuit. Suumita? Siullertut tunniupparput suliniuteqallammat. Tassa peqatigiiffiit iluanni, suliniuteqartunik imaattoq, timersoqatigiiffiit iluanni suliniuteqallammat marlunnik innersuussisoqarpoq. Taavalu piginnaasalik timersullammak, sungiusaasutsialak, maligassiuisoq, taavalu angajoqqaat tapersersuisut. Kikkut nersorneqarpat? Siullertut imaattut suliniuteqallammattut siunnersuutigineqartut ilaat T41, taakkua toqqarneqarput. Ima, taakkua imaattunnginnerani oqaluttualaarsinnaavara una soorlu innersuunneqartut namminneq innuttaasut toqqaramikkit internettikkut taasitsinikuugatta. Taava piginnaasalittut Aputsiaq Andersen, timersullammattut Aputsiaq Andersen aamma, marlunnik taanna pivoq. Sungiusaasutsialattut Arne Sandgreen Reimer, maligassiuisutut Kenny Petersen, nukappiaraq, taavalu angajoqqaatut tapersersuisutut Maria Brandt. Taanna oqaatigivat, inuit nammineerlutik toqqaasimasut, oqaluttualaarsinnaavit? Tassa imaattoq, ataatsimiititaliaqaratta, piugallartumik, ad-hocimik. Timersoqatigiiffiit assigiinngitsut aallartitaqartut qanoq una uuma aaqqissuunnissaa, aaqqissueqataasunut. Taakkua namminneerlutik aalajangerpaat innuttaasut innersuussisasut ammasumik taavalu taassuma kingorna aamma innuttaasut namminneerlutik qinersissasut taakkua qulequttani assigiinngitsuni kikkut tunineqassanersut. Taamaattumik taanna timersoqatigiiffiit namminneerlutik aalajangiinngillat, uagulluunniit atorfillit maani aalajangiinngilagut. Innuttaasut namminneerlutik taakkua imaattorpaat, aalajangiipput. Taanna periuseq nutaajuvoq uatsinnut. Aamma ilaatigut immaqa misilittagaqarfiginnginnatsigu aaqqitassaqalaarpugut aappaagummut, aamma taanna nalilersuinerput aamma taanna pivoq, aamma ukua timersoqatigiiffiit nalilersuititsissuugut aamma innuttaasunut. Tassa sunaluunniit nutaaq ilinniarfigisarmat. Kisianni innuttaasut taasinissaminnut soqutiginnippat? Ila, tassa suunnerujangajaat qinersipput. Taanna ajunngeqaaq. Yes, tassa unnuk ingerlanerani aamma erinarsortoqarlunilu pivoq, unnuk ualip ingerlanerani. Kisianni peqataasut maluginiarpit nuannaarnersut? Assorujussuaq imaattoq nuannisarput. Aamma ukua scenemi imaattuugamik, toastmasteriugamik, borgmesterput taavalu timitarnimi siulittaasoq Marianne S. Larsenip. Taakkua aamma nuannisarsimanerarput, aamma nammineq apuuppaat taanna, nuannisarsimallutik assut. Aamma ukua taakku inuusuttuaqqat nipilersortugut aamma nuannernermut. Taakkua imaattoqataalluinnarput, qaffaapput. Tassa inoqarluarpoq. Ilaanut, suu, inoqartorujuuvoq. Samu Kleemann, Aasiannut qujanaq attaveqarfigisinnaagassi. Ja, ilissilu. Maani pulaartoqarpunga, pulaartoraarpullu ulluni kingullerni nunatsinni nunattalu avataani ilisimaneqarlualersoq tassaasoq Jørgen Boasen. Joorut, tassa ataasinngormalli tikeraartoqarmalli suliaqangaatsiarput, qanoq ippit? Nunamut tunniarsarivunga. massakkut. Qanormi ippit, qasivit? Ja, tassa qasineq takkuppoq, tikitsissanngortoq tassa attavigineqareerlunga paasigakkit sininngitsooqattaarami suliakkiineqartut eqqarsaatigeqattaarlugit. Tamakku pissutsit taavalu aamma aallareermata aamma nunarsuarmi tamaninngaanniit tusagassiortut attaveqaannaavikkami, nunat assigiinngitsut immaqa minnerpaamik 15 massakkut attaveqareerput. Kikkut attaveqarput? Norgeminngaanniit arlallit aamma unnugu oqaluutissaavakka, Finlandiminngaanniit aamma oqaluusaqarama, Tuluit Nunaanninngaanniit, Spaniaminngaanniit, Schweiziminngaanniit, Wall Street Journalikkut, USA-minngaanniit, Fox Newsikkut aamma tikinniarlutik, oqarput alakkarniarlunga, kisianni immaqa naammattoornavianngilanga. Tuluttoornersuaq. Tuluttoornersuaq tassa. Videonik isiginnaartarnikuunerput meeraalluta iluaqutigeqaarput. Joorut, tassa Donald Trump Junior ataasinngormat tikippoq. Tassa marlunngormat utoqqatserpunga, marlunngormat tikippoq, ataasinngormat tusarsaapajaalerpoq, tikilerporooq. Illit qanga paasivigit tikissasoq? Tassa ullut marluk sioqqullugit attaviginiarneqarpunga. Taava ilisimatinneqarlunga attavigineqassallunga ulloq taanna immaqa aqaguani. Taava ullukkut allaffigiseriataarpunga Charlie Kirkiminngaanniit, taakkunani aaqqissueqataasut Amerikami tusaamasaasorujussuaq, influencereq, oqaloqatiginnittartoq debatteerialluni politikkerluni assigiinngitsuni. Taanna allaffigivaanga: "Hello, this is Charlie Kirk. How are you?" Normuga Carter Sandiminngaanniit pisimallugu ambassadøriinikut Danmarkimi. Taamaasilluta attavigivaanga, aperalunga piffissaqarnerlunga oqaloqatiginissaanut. Taava angerpara, taava piallanngitsoq tassa, taava sianerpoq. Nammineq sianerpa? Ja. Okay. Tassa illit angallappat, aajuna timmisartoq takusinnaavarput mippoq. Donald Trumpip timmisartuaa nammineerluni, ilaqutariilluta timmisartuat nammineq atorpaat. Qanoq misigisimavit mimmata? Silami qiviallarlunga tusagassiortunut oqaloqateqarama. Taava inimi nilliaqqatilerami taqqamani mittarfiit iluaniilluta. Taamaasiniariartut inimi nilliaqqatilermata qiviallarlungali millartorlu. Qamuuna attortinnartorujussuarmik, tupannartorujussuarmik, pikkunartumik misigaluni ilumut mippoq ila aajuna. Ilumoorpoq piviusuuvoq, soorlu taamatut misiginarluni. Aajuna tassa timmisartoq isigisinnaavarput. Ilinnut upperiviuk, immaqa qanoq misigivit? Unnuaq naallugu immaqa aatsaat sisamat qeqqata missaani sinilerpunga eqqarsaqattaarnerma piareersarlunga ilumoorpa, piviusuuvoq massakkut taamaateqalernera. Taava ullaaq aamma itiaarujussuarlunga. Taava tassa naapitsissaalluta Hotel Ansigimi taakkua tikeqqaarnikkut siulliullutik suleqatikka sianerput. Piffissaq sioqqullugu tikilerpoq mittarfimmukaannassuugut naapilluta. Taama paatsiveerusimaalerata sukkut missanersoq, sukkut unissanersoq, sukkut iserteqassanersoq. Tamakku tamarmik pilersaarutit aamma aseroriataaramik. Taamaasilluta aamma tassa uanga silamut utaqqisitaaginnarmat aamma torrallaaginnarpugut taamaasilluta tikilluaqqugiga takuneqarsinnaalluni. Joorut, tassa marlunngormat maaniinnerani assigiinngitsut Taatissimiippusi, museumimiippusi, assigiinngitsuniippusi, tamakku qanoq piareersarpigit? Tassa apersuipput suna Nuummi takusassaapput suuppat, ila taava soorunami siullermik oqarpunga nunat Sermitsiaq, tamakkua Kangerluk assulisiffissat assulisiffiginiarusi, taassuma kingorna Hans Egedep napasuliaanut tassunga aamma takornariarsinnaavusi. Taakku isumagereerlugit oqaluttuuppakka Hans Egede kinaanersumik illoqarnikuunersoq, Nuutoqaq sumut sunaanersoq. Tamakku oqaluttuutereerlugit taava Hotel Hans Egedemut ulloq qeqqaseeriartorpugut. Piareersarakkit qanoq ippit? Tassa taakku Amerikami suleqatigalugit piareersarpugut, Charlie Kirkip sulisui. Apersuipput imaattoq. Suna orniginarsinnaanersoq. Kisianni taakku taanna nammineerluta Taatissi tusarsimagamikkit tassami taajunga ammasartoq privatimik ataaserteqarsinnaasut taakani, taanna aalajangiisimavaa taakku Charlie Kirkip. Joorut, tassa ilanngutassiaq Qanoruumeersoq takeqqaalaassavarput, tassani susoqarsimanersoq paasilaarniassavarput. Ullaap tungaani 11-inngoriartortoq Nuummi mittarfissuaq inoqarpallaanngilaq. Mette Jensenip panni aallariartuullugu ilimaginngisaminik paasisaqarpoq. Paaseriasaarippoq una Trumpi tikilersoq. Mittarfiliallu ilaasa arajutsisimanngilaat. Nutaarsiassanik atuarlugu qanormaa aqqanermik tikinniartoq. Taava soqutiginnilerama malinnaalerlugu. Tassa Trumpip timmisartorsuaq tikinniartoq takuniarakku ernera tikilersoq. Amerikamiu niuernermik inuussutissarsiuteqartoq USA-llu præsidenteriligassaata Donald Trumpip ernera Donald Trump Junior namminneq timmisartuutiminnik Nuummut tikiinnakaseqaaq. Minniariartoq inuppassuit takuniaallutik Donald Trump Junior anissiivaat. Akornanniipporlu tikeraartup Nuummiinnerani susassaqarnissaanik aaqqissueqataasoq. Pikkunaq misigisaq takiorpa aatsaannguaq sakkortoq misigisaq nuanneq. Tikeraap angutaata Donald Trumpip nunarput assut soqutigilluinnaraa ukiuni kingullerni tusartuartarparput. Ernerami taavaana tamaani suniartoq. Tassami nunarput takorusuppaa ilaa sunaanersoq soqarnersorlu. Taanna nuna sunaava, kikkusuppat ilaa paasissarsiorfigerusuppaa aamma. Qangali aamma nunarput tusaamagamik qangarsuarli. Donald Trump Junior nuinnariartoq inuit nuannallutik ussapput. Tikittorlu qaamanerani angumersiniaaniarmat apersorneqarnissaminut piffissaqarpallaanngilaq. Just here as tourists, seeing it, looks like an incredible place. We've been talking about going for a while. I was actually supposed to Takornariaannarpunga, tikisartorfiga kusanarpaseqaaq, tamaannarnissaq sivitsortumik oqaluuseraarput, sunngiffinni soqutigisakka aallukkiartorlugit upernaarli tamaannartussaagaluarpunga, tamaaniinnissara pissanganaqaaq. We were talking to him yesterday, so he says hello to everyone in Greenland. I'm beautiful. I'll take that. It's, you know, I don't get that very often. So I Donald Trumpip nunarput pisiariniarlugu oqaatigiuarpaa, erneratalu pisiariniarneraa apeqqutigigatsigu aaqqissueqataasup ima nassuiaatigaa. Pisiarineqarsinnaanngilagut ila, aamma taanna oqaatigereerpaa namminneq. Kisianni suleqatiginnissinnaavagut, nunarput pituttorsimasussaanngilaq nunamut ataatsimut. Kisianni uanga politikeriinngilanga, inuiaat namminneq taanna qinerumaarpaat. Kisianni uanga Trumpimik nuannaartorinnittuttut aamma paaserusuppara suna periarfissarinerupput inuiattut. Ilanngutassiami takusaqareeratta Joorut, tassa ilanngutassiaq aatsaannguaq takuarput. Ulloq qanoq eqqaamavigit? Puiginaatorujorujussuartut ila eqqaamavara. Tassami uku naapereernikuugaluarpara, kisianni meeraalluta malinnaaffigilerparput Trump-dynastiimik taaneqartarput Amerikami massakkut taakku, soorlu Kennedy aamma dynasteeqarnikuuvoq 1950-it 60-ikkunni. Taava uku nutaat taamatut aamma inissisimapput massakkut Amerikami, nunarsuarmi tusaamasaasorujussuullutik. Nuanneqaaq siullermillu aamma upperiuminaatorujussuuvoq taamatut qanitsigalugu takornariartinnissaa. Tassa Donald Trump Junior anillakkami ilisarivaatit, ornippaat ingerlaannaq. Qanoq misigivit? Nuannaajallannaqaaq. Ukiaq qinersisoqarmat 5. november Floridamukartitaagatta Amerikap ilaani angalaareerluta. Tassani naapikkakku oqaluullugulu ulapittorujussuaq ilaquttani ilagigai. Minutsialugit oqaluutipallakkakkit tupinnanngitsumik aamma piffissaaleqilluta oqarami piffissaqalerami oqaluuteqqikkumaarput oqarfigigakku, eqqarsaatiginiarsiuk nunarput takornariassallugu. Taamatut oqarfigivara. Taava angerpoq. Taavalu ingerlaannangajak aamma ingerlalluni oqaloqatigilaareerluta. Tassa ilimagisimanngikkaluarpoq taama sukkatigisumik nunatsinnukarnissaa. Ilimagisimanngikkaluarpara taama sukkatigisumik pisoqarnissaa. Tassa marlunngormat maaniinnerani ilagiinnavippat qanoq ippa inittaa? Inippalaartorujorujussuuvoq ila soorlu nunamut tunngaqaaq. Kalaallit makku Kinannguugaluarpat, kinarsuugaluarpat apersorpai. Aperali inuunersoq qanippa, nuna qanippa, qanoq misigisimavisi, tusaamavitugut, nalunngilitugut, Amerika nuannarivisi, inuit apersorpai. Silagittukuluuvoq aamma marlunngormat, seqinnarillunilu pivoq issilluni. Innuttaasut qanoq igivaa? Soorlu sungiusimarpasikka, najugaqartarnikuugamik, apisartumik ukiortartumik. Kisianni aatsaat taama nunamigooq kusanartigisumik takuvoq. Tassami tupigusuttorujussuuvoq nuna taama sakkortutigisumik takilluni qanimut. Arlaannik maluginiagaqarpit pikkigisaqavit timik, tassami arlaannik nunatsinnut pikkigisaqavippa? Pinngortitaq immaqa. Pinngortitaq apersuutigeqattaarpaat, piniagassat apersuutigeqattaarpaat, aamma immaqa katersugaasivimmiikkatta, siulitta ineriaasia tupigisorujussuuaa, paasiniaalluni oqaluttuunneqarluni apersorpoq. Ataqqinnilluni nuannaartorinnilluni siulitsinni pivoq, taama inuuniallaqqinnikkuutigineri, pikkigisorujussuuai. Tassa Hotel Hans Egedemiillisi ataatani aamma sianerfigivaa. Qanoq ippa, suisi? Tassa uanga, atisakka taarserneranni angumerillatsiarpara, oqaluttoq, aallartereersimassaaq, uanga atisakka taarseriartipallakkakkit. Taava tassa angumerivara kisianni inuit nuannaartorujorujussuupput, Trumpi aamma assut nuannaarami tassani oqalugiarami. Inuit immaqa taama ilimasussimannginnikkaluarlutik assut aamma eqqartorpapput. Joorut, tassa nammineq oqaatigereeraluarpit meeraallutillu Donald Trumpikkut soqutigivatit, kisianni qanga soqutigivilerpigit? 2016-imi qineqqusaaqaalermat. Taamanikkut taava paasiniarpara suna politikkerinera. Taava assut soqutigilerlugu, okay, una ajunngitsumik siunertaqarpasippoq nunarsuarmi ineriaasitsissatsinnik, uanga isumannik tulluartumik anguniagaqarmat tapersersulernikuuara taamanikkulli. Una aamma Amerikameeqamivutit, novembarimi Amerikamiipputit. Qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa tusarsimagamikkit, nutaarsiassakkoortarsimasunga arlaatigut Facebookikkut arlaatigut ikkussisartunga Trumpimik soqutiginnillunga. Taanna malugineqalaartarsimagama ambassadillu akornanni oqallinnermik aamma eqqaaneqartarsimallunga. Taava taamaasilluni attavigineqariataarama soqutiginninnersunga, paasiniaanikuugama qinersivimmi unnuffissernissamut ilaasagaanni suna piumasaqaataanersoq periarfissaqassagami ilaarusukkaluarlunga. Taava ilimaginngikkaluarakku taama sukkatigisumik qaaqquneqarnissaq. Tassanngaannarujussuaq ulloq ataaseq affarlu sioqqullugu oqarfigineqarpunga aajuku aqqutissatit massakkut aallarniaritsi. Tassanngaannarujussuaq ESTA-mik immersuipallariarlugu USA-mi isernissamut qinnuteqaatinut. Taakku isumannaariarlugit taava aqaguani, tassa, aallarpugut. Tassanngaannarujussuaq. Taava Baltimoremi tikippugut. Taava pitsuhuikit taakku inuttut kammagigakkit taakku aavaatigut taakkunani tassa najugaqarpugut. Ullut pingasut takornariarpugut Washingtonimi aamma tupinnaqaaq, tupinnartorujussuuvoq. Taamaaseriarluta Pittsburghimut nammineq annilu biilit atorluta. 6 timer missaa biilerpugut, biilerpugut, biilerpugut. Hotelimi apuukkatta misissoratsigu ilami biileratta sivisoorujussuugami. Suami, suami nikissimavugut, mikitu Amerika angingaangaarmat tassani. Taava tassani Pittsburghimi tikilluaqquaatigut, naaperrallutit, naapisimaarratsit republikanerit græsrødbevægelse, nammineq kajumissutsiminnik suliniaqatigiiffii. Taamaasilluta ilisaritinneqarpunga, pilersaarusiorput matuma kasuttoqattaarnissatsinnut ilaavunga inuit sunnerniarlugit Pittsburgh swing statigami, tassa imaakkami tassani ajugaanngikkuni præsidentinngornissaa ilimagineqarsinnaannginnami. Taava tassani ulloq naavillu alunngulaartuinnanngorlutik sulaarlutik qimmikuluullutik qilippalittartut suna ersinarlutik ilaa kasuttoqattaarlutik inuit sunnerniarlutik aamma nuannarinnittuinnaannginnami aamma Trumpimut. Tamakku misigisassat pikkunartut, annilaangalaarnerit, inunnut oqaloqateqarluni tiguartinnerit. Amerikkarmiut aamma assut tupattaramik Kalaallit Nunaanninngaanniit tikillunga. Taamatut sunniiniaqataasunga paasillugu assut nuannaartaramik, tikilluaqquserujussuarlutik. Taava tassa, taava aqaguani unnukkut ataatsimiikkatta, Amerika tamakkerlugu, American Strike Force ataatsimiitissaq republikanerit, inuusuttortai suliniaqatigiiffia. Taava tassani tikeraartitsisoq tassa ilisarititsivoq oqarlunilu, Kalaallit Nunaanni ilisimaneqartarpoq Trump erneratut. Aajuna massakkut oqalugialerpoq taamatut assut Amerikkarmiit tupappasikkami taama oqarteqassanngitsoralugu. Aamma angisiseraarput. Tassami. Taamaaseraarluta Amerikka tamaviat videomødikkut oqalugiarfigivakka. Qujalliga taamatut qaaqquneqarsimagami. Qanoq misigisimanarpa? Pikkunaqaaq, soorlu inuit millionerpakuluupput taakku Kajumissutsimik suliniaqatigiiffinni annguttartut. Ataqqinnillutik, tusarnaarlutik, soqutiginnillutik pinerat nuannersorujussuuvoq. Tassa taamaalillutit immaqa massakkut aamma Trumpikkunnut atassuteqalerput. Tassa, tassanilu ataasinngornermi ralleratta iluamik qanillinnginnatsigu aamma tupinnanngitsumik ulapittorujussuugami qineqqusaarfiani tassani tusarnaariaratta. Unnuk taava kalerrinneqarpugut akuerisaavusigooq immikkut inuit akuerisat kisimik misissorneqaqqaarlutik, ilaasinnaagamik tassani unnuk katerisimaarfissamut. Taava ullaakkut tassa sinippiarnata ullaakkut tallimat eqqaanni iterpugut. Pittsburghiminngaanniit timmisartorluta New Yorkimukarpugut. New Yorkimukariarluta timmisartut paarlaateriarlugit aamma Floridamukarluta West Palm Beachimut. Tassa taava takanani aamma katerisimaartut aningaasaliisartut Texasiminngaanneersut aningaasaatilissuit naapippagut. Aamma tuluit EU-minngaanniit anisitsiniaasunut sorsuttorinikuusaat Nigel Farage aamma naapippara. Taava kalaallit erfalasaat takutikkakka. Ingerlaannaavik ilisarivaa oqarluni ilissi siullerpaallusi EU-minngaanniit aninikuuvusi. Tuluit Nunaanni kalaallit tusaamasaavusi. Assut tulluusimaarnarluni nalunngikkaa tamakku oqaluttuat. Assut taava oqaloqatigalugulu Emilip halortilaarlugu. Taava tamakku naaperiarlugit biiliunneqarpugut convention centerimut unnuk katerisimaarfissamut. Taava tassa aamma unnuk taanna pissanganarnermik. Ila qulakkeeqannginnatsigu nalullugu ajugaasanersoq, ila tusagassiit allat oqalukkami ajugaalerput, ajugaalerput ukua nalillugu. Taava pissangarusaarneq. Taava kisianni tassa Pennsylvania tamaat swing state taanna ajugaaffigereermagit, oqiliartuaarlutik inuit nuannisaariartuaarlutik qiimatsikkiartuaarlutik pisut. Taava sivitsunngitsoq tassa nalunaarutigineqarpoq 47-issaanut præsidentinngortuusoq Donald Trumpiusoq. Uanga iggiaarullunga ajugaartingaarama nilliallunga. Immaqa oqaluttuarisaanermi aatsaat præsidentimik qinersinermi festatsinni ajugaarterteqarpoq. Joorut maanga peqqeriarutta. Qanoq utertitsiffigineqarpit massakkut, tassami ila nunarsuaq tamaninngaanniit allaaserineqaqattaarputit, spanskisut, tuluttut, tyskisut, assigiinngitsullu. Kammalaatip maani qanoq igivaat? Tulluusimaarutigisorujussuuaat, nuannarisorujorujussuuaat. Aamma sakkortulaarpoq ullut pingasut tulleriit taamatut telefoni ingerlaannaavilluni Tuluit Nunaanninngaanniit, Amerikaminngaanniit, Norgeminngaanniit, Danmarkiminngaanniit, Finland, Spanien, Schweiz, attaveqaannaavittut oqaluttuaq uteqattaarlugit, soqattaarlugit pillugit. Tupinnanngitsumik. Kisianni tassa uagut atorluartariaqarparput taanna takornariaqarnermut allanullu ila soqutiginarsarneqarnerput annertusorujorujussuuvoq. Ima oqartarpunga piaaralunga Visit Greenlandeqartariaqanngikkaluarpugulluunniit Donald Trumpip nunarput neqeroortarpaa pineq tamaasa. Joorut, kisianni aamma massakkut oqallisaasorujussuuvoq Donald Trump Junior maaniisimanera. Qanoq igivit? Nuanneq. Nuanneqaaq oqallisaanera. Taanna atorluartariaqarparput sunut tamanut. Aamma Amerikami suleqateqarnissatut. Periarfissat aatsaat taama ammatigipput. Siunissamummi Amerikaliaqqissavit? Nalunngilara marlunngormat ilaaqugaluarpaatit, ja, tassa aaqqissuusseqataasut oqaraluarput siusigigakkit uanga. Ilimanarpoq ataasinngorpat maanngaanniit ivertinneqarnissaanut ilaajartortussaallunga aallartissaassuunga. Taavami. Qanoq eqqarsaateqarpit? Tassa Floridamut qaqqaartinniarsarpasippaatigut. Taava Floridamiilaariarluta Washingtonimut ivertinnissaanut tassani. Pissangavunga aamma susoqassanersoq ila, Meeraalluta tamakku Ronald Reaganinik takusarparput ivertinneqaraangamik, Bill Clintonik, George Bushikkut allallu isigisarparput, Biibilu tikillugu USA-mi sullissinissaminnik nassuerutiginnittartut. Tamakku qanimut takusussanngorissallugit aamma pissanganarpoq. Soqassavit? Great Greenland isumaqatigipajaarnikuugatta nittarsaasissallugit, ilimanarpoq puisit amiinik immaqa akuerissappassi eqqunneqarnissaat taakku nittarsaatissaasavakka. Aamma oqarfigilaassavakkit Qaqortumi kammalaatippit tulluusimaarutigeqaatinngooq. Aap, qujanaq, qujanaq. Jørgen Pedersen, qujanarsuaq illermik pulaarsinnaavit misigisannillu oqaluttuarlutit. Uangalu qujanaq. Maanna Narsamut attaveqarpugut, attaveqarfigaarpullu Josef Petersen, aqutsit sullammattut sungiusaallu sullammattullu toqqagaqammisoq. Haluu Josefi. Haluu, goddag tamassi. Haluu. Qanoq ippa taamatut toqqagaalluni? Soorunami nuannerpoq, suliangaatsiaq suliarisarlugit taamatut maluginiarneqarsimasoq, naak eqqarsaataanngikkaluarpoq maluginiarneqarnissaq. Soqutigisaq nuannarissaq ingerlannerani maluginiarneqarsimanera soorunami nuannerpoq. Josefi, illit nammineerlutit tassa qanga timersortalerpit? Tassa meeraallungali Qaqortumi K-33 aallartippunga. Qaqortumi nunaqarallarluta K-33 tassa klubbeqqaatigivara. Aamma tallimanik ukioqarlunga arsariaqqaarpunga. Taamatullu inersimasunngorninni nersornaasigaallutit aamma nuannersimassooq? Ilaana tassa taamaappoq. Aamma ukiut ingerlaneranni ingammik timersorniunngitsumik suliaqarfimmi nalaani, politikkikkut suliaqarnermi nalaani timersortartuunikuunngilanga, kisianni utersaarnikuuvunga, taamaattumik nuannaralugu ingerlatilerlugu nuanneqaaq. N-85-imiipputit, tassa utoqqasaani timersortarpusi, taanna qanoruna ingerlattarissi? Tassa sapaatip akunnerani marloriarluta sungiusartarpugut. Kisianni aamma sungiusarneq avataatigut assigiinngitsunik aaqqissuisarpugut illoqarfitsinni aningaasannanniarluta taavalu aamma susassaqartitsilluta. Taamaalilluta GM-it aamma peqataaffigisinnaasagut tamarmik ukioqatigiit assigiinngitsut pingasut plus 35, 45, 55. Sumiikkaluarpataluunniit ornikkusuttaqigatsigit. Maluginiartarpara ataatsimoorluartuususi, ila N-85 timersoqatigiiffik angivallaanngilaq, kisianni ataatsimoortarnersi, qanilaarnersi malunnartartoq malugisarpara. Tassa pingaartittorujussuuarput aamma klubbimi mikisunnguugatta aamma sungiusarnerniluunniit ilaatigut ilungersualaarnerit kingunerisaanik arlaannik immaqa oqartoqarsinnaasarput sakkortulaarsinnaasunik, kisianni uagut pingaartitarivarput sungiusareeraangatta tamatigut ingilaaqaartarpugut oqaloqatigiilluta taavalu tamarmik qimallugu. Taanna pingaartittorujussuuarput. Aamma taannaavoq immaqa ataqatigiinnitsinni nukiit pigisarput ilaatigut aamma angusaqarluartitsisartoq maannakkut. Ikinngutigiinneq tassa aamma aallutarivarsi? Ilaana aamma timersornikkut tassa naapitsisarpugut assigiinngitsorpassuarnik aamma pingaartittaru-, maannakkut immaqa klubbeqatitta allat GM-imi unammisartakkagut imaluunniit akerartoqqagut malugilaalernikuuaat Facebookikkut ilaatigut inuulluaqqusarpagut nalliuttorsiornerani imaluunniit ukiup naanerani imaluunniit akunnaatiliigaangata inuttai inuulluaqqulaarlugit pinissaat pingaartittaqaarput. Aap. Josef Petersen, tassa qanoq pilersaaruteqarpisi ukioq mannamut? Tassa GM plus 35 Paamiuni ingerlanneqartussaavoq, taanna peqataaffiginiartussaavarput aamma. Aamma 45, 55-illu Sisimiuni ingerlanneqartussaq aamma taakku peqataaffiginiartussaavugut. Taava assigiinngitsut ukiup ingerlanerani ingerlattarnissaat naatsorsuutigivarput aamma aningaasannanniarnerat pisarnitsitut. Aamma immikkut immaqa taalaarsinnaavara soorlu sakkutuulluunniit naapilaartarneri, højskolermiit Qaqortuminngaanniit Narsamukaraangat naapilaartarneri ilungersornerpaanngikkaluarluta unammiuaaqatigiilluta ataatsimoortitsinermik annertuumik pilersitsisarpoq. Josef, ukiut manna N-85 40-liisussaavusi, immaqa tassa anguniavissavarsi pissartanngornissarsi. Tassa neriuppunga aamma oqarpugut imaatillugu soorunami klubberput, asasarput, tunerusoqaarput nalliuttorsiornerani taamaattumik, taanna pinngitsoornagu eqqarsaatitsinniitillugu sukataarnissarput, ingerlateqqissavarput. Josef Petersen, qujanaq Narsamut attavigisinnaagassi. Uanga qujanarujussuaq tamassi ajunngikkussi. Tamakkuupput aallakaatitsinitsinni takutissinnaasagut, marlunngorpat Illeq aallakaateqqilerutsigu isiginnaarluarisi. Eqqaamallugu illoqarfissinni nunaqarfissinniluunniit nuannersuuteqarussi oqaluttuarerusullugulu attavigisinnaagatsigut. Uunga allaffigisinnaavatsigut illeq.knr.gl. Unnussiorluarisi.